或者你们共同起来。 Reka mwakira nyine we. Ego umuhungu ni mwiza aho si hano muze. Gatoya. Ah, muze wabona. Bimuza murumvikana mwabana. Aka ni gato nyina ku. Basi. Mwene mubyibuhe nk'uko muzabyibushe. Reba mwana. Mwembe murafungura. Fungura. Appétit. Hanyuma madamu, urabona ko nakuzanye, urabona ko nakuzanye ngaha umuvyeyi w'aba bana ariwe twari twubakanye yitavye Imana, kirasaba ko mukuzana kugira ngo dufashanye kubarera. Utombotombo urabona ko banakuze, ntibazonakugora. Aba bose ama humanités barahejeje, ahubwo gusa abana banje ntabafitiye umugambi mwiza, cyane cyane ko nshaka ko université bozigira hanze. Nta n'amashi mukoma, ndiko ndabapangira imigambi myiza. Turacyakumviriza kwanza aho nyine. Oya, ico kintu ndagifise vraiment. Mukiri hafi guheza humanités, nanifuje ko muza guhereza hanze, kuko diplôme zo hanze ziba zifise agaciro gusumba. Niyo ugiye kuyipresenta ahantu, ushobora kubona ko hari ico ushobora kurusha abandi. Nibyo beri nkawe ndagufise ko umugambi ukomeye cane, kandi ntuzumare amazi kabisa. Ni papa ntibizi. Ntibizi. Nibaze ko impanuro za mama wawe wazigomba kuzigenderako. Azigendeye kandi. Nanje nkiguhanura nyine nk'umuvyeyi, urabona ko nazanye n'uwuzomufasha. Zanye umutantine w'umwana. Nta soni, aho nanazanye umutantine w'umwana. Ega ndiko ndanakura, ifa ko nzana umuntu akiri muto zomufasha mu gihe ntazoba nkifise inguvu. None papa, uvuze ngo Berizo mufite imigambi myiza sha. Ni mwese, kuko muri abana banje, imigambi ndabafitiye ni imwe, mwese mutegereza guhereza hanze. Ufise inzigo. Oya, reka je. Ni munywa kayi rero. Niyo mpamvu muryoherwe. nagura n'umukate mwiza, urabona papa. Cedric akunda kugehe n'uwundi atora ndamwumva. Hanyuma Urabona rero umuhaye uwundi kandi rero natwaye muto. Murasangira ntacyo, murasangira, nta kintu kibuza aha, indya zirahari. Mudahaze murabwira umukozi abazaniye indi mikate muto. None papa, burya ko nzoja kwiga mu kihe gihugu? I Burayi, igihugu kiri i Burayi niyo tuja kwiga. Ah, zomukate. Madame, muryoherwe rero. Merci. Aha muvyeyi yige mwana. Sivyo? Kwiga tantine kandi turashaka Turabamera umwana impanuro, mu bebe madame. mutoya. Tuzoze dusanga warazanye. Muranyarutsa aka kanya. None turashaka umwana muto. Hari akabebe gasa n'uwe, gasa na Jiwe. Wewe wirabura nk'ikara. Reka ndababise nigire musikaye murangu cane. Caragiye. Yego, ngomba nitegure mpave ngenda hariya hantu mpava nje. Ah, nanje ndaje. Okay. Kutayiko urafungura. Kabyara umwana yirabura mwinshi nangwa ryitanze. Wabyumvise rero neza. Je numva bisaba vraiment. Gusa nyine ndamukunda, ariko gusa nyine ikibazo gihari, nubwo ndamukunda kandi anyumvisha ko dushaka kugira mariage, shaka atarambwira ngo ndamuha. None uca ubigenza gute? Nca ndabigenza gute? Ni nawe ivyo wumva vyumvikana nawe nk'ubu yontera inda, niyo mariage ntubona ko yociba? Yo gutera inda muriko murategura mariage, ufise ubwoba bw'iki? Aho usanga baravyanse. Hariho ariko uca uvyemera. None si umuchéri wawe? Ntumwemera, ntimukundana? Nimba uzi ko agukunda vy'ukuri, muko murategura mariage, ngiye kigutera kuba nkaho yuko mushobora kuryamana. Nade nawe uri umugenzi. Niyo yigutera azoca agutwara. None mugamba mugire mariage, ufise ubwoba bw'iki? Harya wowe urafisina n'abahungu b'iki gihe. Urazi ko ashobora kugutera inda akaca guheba kandi yahora agukunda. Ivyo Wowe urabizi ho? Imyaka mumaranye n'urya muhungu Christophe, gute ushaka kugira ubwoba bw'ivyo? Ejo niwumva ngo yafashe uyundi, ejo ukamusanga yaryamanye n'uwundi, uzoca uvuga ngo ibiki n'ibiki kandi yabigusabye wavyanse. Wowe chéri wawe wamumuha? Beza amakuru wari ufise wewe, chéri wanje duha guhebana. None ntiwumva? None ni yaguhevye wamuhaye, siko ariko uramanura. None wewe muriko murategura mariage, je nta mari twako turategura, vyarabaye gusa. Rero nturabe ivy'iwanje, wewe ukorera ku vy'iwawe. Mbewe nubona ko uriko urakura. Okay, mu majambo make umpanuye nzomuhe? Genda umuhe, none si uwiwawe, si umugabo wiwawe. Okay, reka nzovyumvira ko nzokubarira. Apana kuvuga ngo nzovyumvira, kugenda umuhereze umwana aryoherwe, nawe uryoherwe n'umuchéri wawe. Je nibaza ko atanakimwe uriko uratwenga ngaho hariho Kandi wowe n'abababuze. Urazi abakobwa bari ngaha babuze abahungu, mbega bakundana, we nawe uramurose, muko murategura umugambi wo kubana ngo umuchéri wa ngaho. Vyaheze, ndagiye ndavyumvire ko nzokubwira icyavuyemo so. Ngo Kandi gusa urakoze umerekeze. kumanura umwanya. Nivyo bashaka kumbwira vyonyene. Urakutagenda umuhereze umwana yiriye. Burya kagaje ngo wigeze kuvuga turi ku meza yo munsi ntabwo ari keza. Aka? Tantine ngo papa yazanye tantine w'umwana, ariko utanguye kurya umuhamagara ngo tantine w'umwana, ese waramusuzuguye? Nenda kubaze se, ibintu bitababaje papa bibabaze n'ujya mutantine we, rero niwe byababaje. Byoshika nyine ugasanga byarababaje ariko batabyitaye. We rero niwe wowe ujejwe kubyitaho. Oya, je gusa ko ndamubwira uko ndaguhanira nk'umwe namushikanye. Nenda kubaze, ujya ubona nsumbye iki? Namba nsumbye ubunini, nta myaka nsumbye ujya, ahubwo aranareba. None? Ahubwo ujya aranareba. Papa yamuzanye tubwe n'ikigugure. Si ikigugu umugabo, jewe mbona ari mutoya, kandi jewe nibaza ko atabirebire, ntabwo isa niniya nakoze. Papa yarinze amuzana ngo atubere mama, mwubahe rero na mama wacu. Ariko jewe ndamwubaha uko biri kose. Bamaze kuvuga ngo tantine wa tantine ari ngo wazanye tantine gato no gato na kanino wagaye. No je ko kigenda mu magara mama niko gikijuje, je ndakwishimira imyaka inganje ni mukuru wawe kugenda mu magara mama. Nta mama sha, nta mama, mama ndamuzi. Urya ni mama wa hehe? Hari umama angana kurya w'umwana, ahubwo aranarinda kuja kwa papa angana kurya, urya turangana, urya ari imyaka nsubuze. We ndabona umengo vy'iwawe uzava bikomera utanguye kugenda uko buke buke ashi. Gusa je nizere ko ntavuze nabi, birya n'ibisanzwe, kandi n'urya mutantine nyene ntivyamubabaje, kandi na papa ntivyamubabaje. Sinzi rero ko ari we vyababaje ku buryo waciye ubigumana mu mutwe. Umuntu ega, umuntu ushaka kumubwira ikintu akababara, ariko aragikwiriye akakwega nyene ngo naco nyene bimutwaye aho karimo. Sawa rero, je nibaze yuko atakosa nakoze, nimba vyarakubabaje, sorry. Gusa jewe co noguhanura, iryo kosa ntuzosubire kurikora, mwubahe nka mama wacu, sibyo? Ene naramututse. Ah ah, je nakubwiye rero mwubahe nka mama wacu. Sawa, ni basi ndamubabaje kuko nawe anyubaha, ariko kugira ngo harya harya turangana no kubahana. Urangana wowe umwana wa 17. Urya ntasumba, ugiye kuwusanga ndanamusumba ahubwo urya. Niyo mpamvu rero wowe ucuza uramufata rero nk'uko ushaka. Urya ni umwana mutoya, gusa ndamwubaha kubera nawe aranyubaha, kuba naravuze ko ari mutoya nawe ntaco nihenze kuko ni umwana. Nawe yashuma wipodora se buri kanya. Hari ikintu mbona kirimo ngaha. Nawe utemberanye ikiyo gasha. Nagitemberanye, aha ntituri muhira rero mu by'ukuri. Rero warangugifise ico guhanura ko gusaba kwitwara wogenda buke buke kwitwara neza, kuko avuga kino gihe muri iyi génération yanyu hari imyaku myinshi myinshi ushobora kwitonda. Navyumvise. Kuko Ziramwubaha rero, ziramwita mama, jewe sinamwita mama angana kurya. Ari nk'abantu botwongora, ndiko ndavuga ngo mama, ujya ubona yoba mama wubu. Sinjye nakubwira gusa iryo kosa ntuzoca ubona ejo ubundi mukuru wawe ko ndakuruta. Ndakuzi. Kabisa nibwira aho hanze. Mama chérie, sinakumbuye cyane. Nje nari ndagukumbuye. Wakoze kuza vraiment. Gusa warankumbuye wari kuza, jewe nari ndakumbuye ubona ntacyo yenze. Chérie ya, sinokwamira iwanyu na wambaye mukwe ukunda roche pe. None muhira waheruka ryari we? Eh, kurya munsi nyine. Gusa nibaze nyine ko papa na mama ari sawa. Bari aho bose bameze neza. Naka gacipe ya Cedric. Kaseti karaho. Karaho, kasigaye karoza amasahani. Oya, Eh, yoyoza. ni kigabo? Oya si kigabo muga ntayo koza, yavuga ndi ngaho nkora iki? Mama chérie vraiment. Nkuko nabivuze ndakumbuye cyane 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 rwose. Kananje nari ndagukumbuye. Niyo mpamvu ariko nayikubwira. Ikiri nyamukuru numva uno munsi nifuza pe ukwerekana urukundo by'ukuri. Gute? Mbese nshaka ngo twabe mu rukundo rw'amajambo, twabe mu rukundo rw'ukumenga twaba turandika ku mpapuro, nshaka urukundo rw'ibikorwa ku buryo wowe unyigarurira nkaba uwawe burundu, nawe uba uwanje burundu. Chérie je ndi uwawe kandi urabizi. Ntubizi none? Ndabizi be, mugabo ubundi iyo ufise amahirwe yo kugura amasamake mu isoko ziba zamaze kubagwa, mugabo zigera kubagwa umaze kuzirya zikaja muri wewe indani. Bisigura ushaka kurya. Oya, sinshaka kurya be. Irya none. Oya, sinshaka kurya ko nshaka baby uyu munsi turuhukire hamwe je nawe, dufate umwanya nyene nk'umukunzi wanje nyene, ndaguhe karibu nyene mu cumba nyene, ubone icumba c'iwanje aho ndara. Wanambwiye ko urushe nyene, uryame nyene uruhuke pe. Aha, none ndakubaza. Nk'ubu ubona tugiye kuryamana je nawe. Hoca hamugwamwo iki? Ukwamugwamo urukundo be, none hari ikindi kiva? Hamugwamwo umwana. Baby, ico ni ikintu gisanzwe. Ubundi urukundo rwemera byose, rukihanganira byose. Ndagusavye nawe nimba unkunda vy'ukuri, wumva ico ndagusaba. Chérie ndabizi ko ndagukunda. Urabizi ko ndagukunda. Ndabizi, mugabo nshaka yo binyemeze pe. Umviriza rero ndakubwira, sivyo? Mm. Jewe urabizi. Muhira bari mu kundeka kwiga hanze. Ndabizi. Sivyo? Kandi narabikubwiye sinagurishije. Uravyumva? Buriya tugiye muri ivyo. Nawe nticukurikira kandi papa yoca anyirukana. Baby, nshaka usezere mu rukundo. Ega irya myaka uzomarayo ni myinshi. Nshaka usigire umubiri wawe, s'il vous plaît. Umubiri wawe uba uwanje, sivyo? Nivyo. Kuko ushaka kumbabariza umutima be. Chérie ndagukunda ariko ivyo ntivyokunda. Nimba unkunda be, je sindashaka kubyumva nuko. Nimba unkunda by'ukuri, kuko iki kintu mvuze udashaka kucumva. Iminsi yose nakubwiye ikintu, wowe ntushaka kuntahura. Wowe ushaka ibintu vyawe wowe uvuze, je ndavyumva, aho ndavyorohereje, kuko nanjye nshaka kuntahura ico je mba nshaka. Chérie basi mbwira ikindi apana ico. Je ndagusavye. Be, je nta kindi kintu nshaka, ico nshaka gusa ni uko mu mutima wawe unyereke by'ukuri ko nkunda, unsazire neza, uri mu kugenda, nzokumbaza imyaka myinshi ntakubona. Uko biri kose ndagukunda. Je yaba unkunda by'ukuri uba wumva ikintu kurakubwira. Je ndagaragaza neza ko wowe ufise hasi abandi bahungu jamwe. Je sinavyumva. Iyo ubuzi basi umenya ko uje kumvuruga nk'uko mu mutwe agutuma wikumira mu wanje. Je sinari nzi yuko uje kumvuruga nk'uko. Ba wumva ikintu je mvuze nk'umuntu w'umugabo w'iwawe nyene, niteguye ko twubaka urugo. Maka wigira wivu. None uciye ushavura. No ushaka nezerwa, uje kuranyumvira. Basi mviriza ndakubwira. Basi undi munsi. Sivyo? Ivyo vy'uwundi munsi kuko utarinda ngo uzoze kunda mu wundi munsi. None nari nzi yuko ari ibyo njemwe. Basi nyemerera basi undi munsi. Sawa, turahaguruka hasi wibwire ntakundi. Haguruka witahire. Sinshaka kubyumva. Basi nyumviriza. Bizashira ndagukunda sivyo? Mviriza ndakubwira nzoguha undi munsi. Jewe iryo jambo naryanse, kuko abakobwa mwitwaza ivyo bintu, kuko uca witwaza ivyo bintu. Aho usanga mufise abandi bahungu mugendana. None bitahura gute? Wenda je ndagusaba urukundo, urunyime. Ntuma gusa abandi bahungu uha urukundo. Nk'umunya wanje arataha rero ntako nk'ubu. Shira umviriza ndakubwira. Ubitse ko ndagukunda. Ndabizi ko None basi binyereke. Umviriza ndakubwira. Basi none ubu bihende murabizi nawe. Wosanga nabijansa bivanye n'iminsi uko nayihaye. Jewe ivyo vy'iminsi kwe kumwe mwitwaza ivyo vy'iminsi vy'ikiniki si n'umusheri wawe none ntinyemera. Ndakwemera. Ne urukundo rwemera vyose kandi rwihanganira vyose rukakira vyose uwawe wanka kwa hejuru. Umva rwemera inda. Mpagarike kwiga. Nyine wakubwiye ko iminsi yose ujya mu guca utwara inda ninde wabikubwiye ivyo ninde wakubeshe ninde? Sheri ndagusabye please nyereka ko nkunda ndabigusabye pe bingaragarize nyereka ko nkunda sheri. Nawe ko nakubwiye basi rindira nzo Please, basi uyundi Sheri, uyu munsi munsi sheri uranse. promise nshaka ko unyereka ko nkunda ndakwinginze sheri basi ndaguterere tugende ndakujana sheri tugende. Ndagukunda ariko wowe urakunda. Sheri ndakunezereza sheri. Oya. Ah sheri haguruka ndagusabye. Oya. Basi ndaguhagurutse basi ndaguhagurutse bebe. Nyemerera ko tugenda turyame mugo ivyo bintu Ntaco ntabibaje. ego basi uraryama gusa uruhuke. Ntabivyo. Nta bindi. Ntumbeshe. Vyova n'ingene vyaba bimeze tugende na kimwe sheri. Haguruka rero. None wanataye sawa. Urondera iki ngaha? Nandira Bereze. Bereze umushakira iki? Dushaka kuvugana. Mushaka kuvugana? Wewe nyine wewe mbona wewe ushaka kuvugana n'umukobwa wanje Bereze. Eh? Ubu wavuyeyo warungutse warungurutse amajonga aho i Bujumbura yose ugira ngo ku mukobwa wanje ngo Bereze niwe ushaka kuvugana. Eh? Mushakira iki kwanza? Mbwira ikintu muronderera, mbwira ikintu mushakira. Eh? Nyabaki. Nyabaki wewe wowe mbona ungana n'ikiro kimwe. Eh? Nta n'isoni ufise wo kuja ngaha muri uru rugo. Urakwije mu bwonko wewe. Nyo, ndiko nabwira ikitumva. Kandi umuntu ubifata nko kumenga ni gufite nabi. Byagiyemo ivu bifu ngaha anye urashaka kuza ngaha muri urugo ngo ndondera Bereze wowe Bereze nkawe ubona wowe nkawe ubona wowe nkawe ubona umurondera iki kiwe. Umvize ndakubwire wa muhungu we rero. Sivyo? Uravyumva neza? Rimwe kabiri gatatu usanzwe wagiye uve mwamuru udashaka ko nzana amazi ndakuseseko. Jeshi nyine umukobwa wanje imbwa zose zizaza kumurondera. Nkaho ishati ya nata ehera. She. Nkuko hari n'abantu batisonera batiyize. Nta soni. Umukobwa wanje Berite utakutumbira muri uru rugo ari umuntu arondera Berite yambara nkuko. Eh? Nyarutare va ngaha va udashaka ko nzana igiti cyangwa mpamagare mutama abanza kwereka. Wavyumvise? Ushaka kugaruka ngaha ntigwitaha. Uzo turamenye kanegere niyo nari. Hehe ko wagiye utansezeye kandi nkaba mbona umengo wagarutse n'impuzu umengo bayigutaburiye. Ni igiti canciyeko. Igiti? None hamwe nace mw'ibarabara hari igiti mutaburira kw'impuzu. Irana umuyaga rero uba wayitabuye. Atari rero. Nta gishasha rero wombwira ko mbona umengo waje washavuye cane. Meze neza. Kubera iki? Nta na kimwe. Rero ntiwobimbwira ivyo bintu bikugoye. Nta na kimwe. Nta ngorane nimwe ufise. Yimbwire. Wenda amahoro pe. Uri amahoro? Hama bakaba baje bagutaburiye ko ishati ari amahoro. Uyu n'umuyaga waritabuye anya uriko uraza, ariko umuyaga ukubita ari mwinshi nyene. Usanga nyene ishati yawe yatabutse. Mu mutwe vyanse ko umuyaga usigaye utabura ishati y'umuntu. Mu mutwe? Eh. Ya, birakomeye. Nyine ibintu nyene biba bimeze nyene, ariko nyene usanga nyene ibintu bimeze ukuntu. Je mbonye waze wahindutse, wavyimvye, washavuye, sinzi ibintu vyagushavuje. Nk'umuvyeyi wawe womubwira izo ngorane wowe ufise. Nta na kimwe papa, jewe ko nta na kimwe, gusa nyene ya no ni sawa. Urabona akazoza kawe kazoba keza kweri? Hmm? Ubona akazoza kawe kazoba keza uguma umeze uko? Ushaka mere gute? Ushaka nkora iki jewe? Ce Aho mbwira kurima sinaharemya we. Uragenda ntugaruka, uragenda umwanya n'umwanya, wa murimo urayerera mu bakobwa. Sibwo buzima bw'uno munsi. Abakobwa naziyemo. Uno munsi ubuzima buragoye. Baciye bibona ko nagiye mu bakobwa. Nari ahantu haje bagutaburiye kw'impuzu, ivyo byose nivyo. Jewe tanga ibintu vya mwene ivyo, jewe ese nk'ubu nimba nimerewe nabi mu mutwe, je simashaka ivyo bintu vy'iwawe vyo kumbwira ngo vy'ejo n'ejo n'ejo ejo n'ejo, uyu munsi n'uno munsi. Ivyo vya kazoza navyo bikashaka kumenya none nta myaka mwe kazoza. Reka wa mwana we, burya uraturanyumviriza, je n'umuvyeyi wawe. Kazoza kawe ni gutekereza ukaguma mu rugo, ukumvikana n'umuryango. Ntiwoguma uri muriruka imisi yose, kuko ntuba wagiye gusuma, ntuba wagiye kurondera amahera, wagiye kurondera ingorane. Je Iyo uguma ngaha nkaguhanura, mwana. Rayi no gusa na winjira mu picha yanje bana. Ukeneye ko Kora ngaho ufitanye no nanje. gusonga bukananira mengo uzomanura imvugo. Yego kwe. Yego gusa ndakuvumishe wewe gusa. Ingwi. Ingwi. Isi nziza. Vyirabura nk'ikara. Yuu. Arabino rero. Ah, ndabiheba. Ndawukura. Urifata nguyu. Ni sawa mama. Meze neza. Yego. Ko mutaryamye saa sita ni kubera iki? Amajoro Nawe y'iryama uvyutse kwe. ritarahera atanu. Janye ndivyukiye none muko ko mutaryamye saa sita ni kubera iki? Mushaka muze munambe ngo ni ibiki n'ibindi. Mama, je ndakuze, sinujya saa sita. Wowe urakuze, wowe waragiye kuryama saa sita na Beride aza kuryama. Cy'umunsi nta nagize. Rero bana banje, muraho neza? Yego. Mumeze neza? Yego. Ndabikundira shaka ntimuba. Twe nta ngorane mama. Hama rero nagira ndababwira ikintu kimwe, uravyumva? Rero mujye mu mufate mama wanyu. Ninde? Mwese no kuba nkabyishimiye. Oya, nari numvise uvuga ngo uve mu mufate nka mama wanyu, nigenda kubaza uwo mama wanyu. Oya, navuze muze mufate nka mama wanyu. None kandi nkuko kuba. Naje rero nashatse kugira ngo ndabibabwire. Kandi nta muntu urabona gusuzugura. Oya, ntabwo ndigera ko. Undi yariko arambwira mu kanya ngo narabisuzuguye kuba yanavuze ngo Yo, reka kumbeshera we, reka kumbeshera yu. Kandi mama reka rakube. Mago mama yariko arambwira ngo Oya rero, reka. Cage manzi urindira none mvuge ngo cage twari ku meza ngo na papa ngo navuze ngo uri umwana ngo mutoya ngo naragusuzuguye, none harya navuze nabi tante? Oya, bijya ari ibintu bisanzwe, ariko nyene ni kubahana mu bisanzwe muri byose, ariko bijya ari ibintu bisanzwe. Wowe uribaraguza. Ndashaka numvirize ko tantine byamushavuje. Oya, bijya ni ibintu bisanzwe nka tuga abavyeyi umwana atubwiye. Mama, je ahubwo je ndagiye, je ndabona umengo nakeye. Ugiye he? Ngiye nyine kuvyakazi. Bangwa agiye mu mupira vy'akazi, wowe urafise akazi wewe. Umupira ucishikira ndakubwira ntibazora gukubara. Canke kwiyambika ibikanzu by'abamizirima ngaha agiye mu by'imipira twigire. Ngiye kurondera Sawa, mama. Meze neza. Harya wariko uragira iki ko mbona umenga ntumeze neza? Nakibona ariko ndazi ibyawe. Jewe ko numva umenga uricikiriye, uriko uriyumvira iki mbariye? Ya tante, nta na kimwe. Mbega aho ntibarize ko maze iminsi mbona utameze neza, indya twahora duteka utakizirya, hari bimwe bimwe utarya, n'ibiki? Mbwira, ntumpisha, kubera byameze nka mama wawe, urabizi. Mu mwanya ntari mu mwanya meze nka mama wawe naho ntakubyaye. Rero nta kintu na kimwe ushobora kumpisha, kubera ibyo maze iminsi mbona bigiye birantera amakenga, kuko urazi ko je nanje ndi umuvyeyi. Maze iminsi mbona uguma uryamye, ukoropa ntugikoropa, koza ivyombo wiyogereza agakombe kamwe, hari indya duteka zimwe nturye, kandi kera wahora uzirya. N'ibiki vyagenda? N'ibiki? Wewe ni ikihe kibazo wowe ufise? Nta na kimwe. Rero reka kumpisha, je ni umuvyeyi, je ndabibona iyo umuntu ameze neza, igihe atameze neza je ndabibona. Ndashaka kumbwiza ukuri, ntumpishe, kuko je ivyo bimaze iminsi je mbona birantera amakenga kandi cane. Umwanya wose uguma wicurikiriye, wiyumvira, usubira uguma uryamye, n'ibiki vyagufasha? Ndakwima indya? Je meze neza, niko ndakubwira ntiwumve. Je nakubwiye meze neza. Hari ikibazo gihari nokikubwira? Meze neza. None ufise ikibazo nyabaki? Nakubwiye ko meze neza, kandi je sindi umwana muto shoboye kwiberwa aho ngwaye. Meze neza, ndakomeye. Sha, je nzoba mbona ivyawe, ndakubaza ukanka kunyishura, ariko hari umunsi uzo wari wenyene uzonyihamagarira. Tante, je nakubwiye meze neza, ukaba udashaka kuntahura. Naho ivyo ni ivy'iwawe, ndeka mbandanye n'ivyo nariko ndikorera. Asha, nzoba mbona ivyawe from. Noneho wibaza ngo naguhamagaye ko ari ibintu bisanzwe naguhamagariye? Ubona nyene ndi umuntu wo kuzampamagarira umuntu burofa burofa? Oya, wenda nzi ko ufite amakuru menshi, mbwira ko mbuca nambara neza ryari. Reka canade, ahubwo shamviriza ndakubwira. Azi ko maze iminsi meze ukuntu. Umeze gute? Maze iminsi umutwe umeneka, ibizunguzungu navyo rero ndazungurirwa ku rwego hamwe utoshobora kuvyumva sha. Ibintu vyamotera nkaca ndawa, urumva nshaka kumva sinshaka kurya, ubuzima bumeze nabi, nguma nzungurirwa, umva meze ukuntu jewe udashobora gutahura, sinzi impamvu. None nshaka ndakubwire ko ushobora kumperekeza nko kwa muganga ryari. Urazi wenda kuravye gusa n'umuntu yasamye. Nivyo vyatanguye kuva ryari basi? Nadira ko ari wabinyoheje. Mbere sinakubwiye ugende gutwara inda, urabizi. Nakubwiye yuko uryamana n'urya muhungu ko n'umusheri wawe mugere mariage. Cyo gutwara inda rero sinzi ingene vyaje. Gute wowe ushaka kuryamana n'umuntu inshuro imwe yonyene ukaba uratwaye inda? Ubwo nari nakubwiye yuko nanje ivyo bintu nkaramuka ntabigiyemwo nzogira ingorane, sinari nabikubwiye? Uranyosha, urampenda ngo nta na kimwe, ngo ibiki n'ibiki, ngo mugomba kugira mariage. None urabona ivyo utanguye kunyikeka. Urazi ko na mère ryari yampamagaye, urya mutantine wanje, ambwira ngo komeze uko, andaba ukuntu, ngo komeze uko, ngo ko ufise ivyiyumviro, ngo kome ngo ntugishaka kurya, ngo ndakubwire, ngo reka ndakuyoza, ngo ntariko aranka kumbwira ngo ico uzovamwo uzokibona. Kumbe nawe nivyo yari yanyiketse. Mbaza ndakubwiye rero, ntidushake dufata ivyo wewe kuko ufise inda. Ico mbona nuko twozogenda kwa muganga, sivyo? Kubera ko nanje ndiko ndapimisha amaso, ntavyo nzi, mugabo bigaragara neza ko mu minsi yonyene umengo warasamye. Tuzogende kwa muganga dupime turabe. Nadi papa yonyica, apana ibintu vyo kuvuga ngo ibiki n'ibiki. Ni ukuri kw'Imana yoca nyica. Ariko nawe Yonkerera. ingene umeze, gute wowe uryamana n'umuntu rimwe ukabura atwaye inda? W'abahungu urabayobewe. Umuhaye Canke rimwe, waguma ugenda umuhaye misi rimwe yose. waruziriro ngo acakurekera ngaho. Ah, sawa, ntiwayitwaye uwo munsi wagenda. Ntawamenya, ari nawo bari uwo munsi, ari nawo bari uwo munsi. Wari Erega waryohewe inda rero. ntibayitwara kabiri, nadi bayitwara rimwe. Uzi ngo inda ijyayo iminsi 2, ijyayo umunsi umwe. Birisobanuye, bisigura ko wasubiye uramwihereza rero, ngo nuko umugabo yamubwire mariage. None siko wambwiye? Okay, Siko rero wampanuye? imanga nitwasanga wifise uzogenda gutwe, ntimugomba mugire mariage, muducamo ibinyarutsa mugire mariage, n'ikibazo kiri Ako hehe? urumva ko muhombye kuja hanze. Kandi ikindi naco sinamaka nayemera, urazi abahungu bubu. Uhomvye gute kandi ubwo mugende kubaka? Sawa, ntaco. Ugira ugende kubaka, ugera hano umugabo wawe mukundana. Ivyo vy'amashure navyo n'abayize mbona bicaye ngaho. Babarira sha, kugira ngo bose bayize ngo nuko bafise ubuzi, ngo nuko babayeho neza. Uzogenda wubake n'umugabo wawe. Canadi we, nukuri warampenze, warampenze kandi warampenze. Ubu ndatahuye wo kuri umugenzi mubi, ngo nje kubaka, we ntuzi ko nagomba kuja kwiga. None ayo mashuri ndiko ndakwaza, ushaka kwiga uzayajane hehe? Ubundi ho ntuzoja kubaka? Nzajane? Eh. Wewe wiga uzoyajane he? Urabaza abize sha, bariko barahera ngaho muri iryo barabara. None we kutagenda, we Eh. kutagenda, je umende nje gutwara inda, umpende we. Noba Abagenzi ndamufise nka mwebwe. noba nagiye. Naba ndamufise noba nagiye. Ntiwari umufise? Nakubwira ati twarahebanye, ushaka ndogo ku giti. Jewe naje ninamuronka nzogutuma izo tugende, nta na kimwe. Ubugenzi bwawe ndabubonye, ubugenzi bwawe ndabubonye. Haguruka ugende iwanyu, haguruka ugende iwanyu. Tumaguruke ngende iwanyu, ngumerekeze aho nta Ndakuherekeza. Rero ko ushaka kunsiga ngaha naje kukuraba. Turimenya. Sawa, nyene itahira naho mu kizondonde. Beri, Sa. Ibyo numvise ni biki? Nibyo canke ndiko ndibwira? Ibyo numvise ni biki? Eh? Ndiko mbazikiranye. Barira. Umukobwa nka wewe ndafise inda. Nta n'isoni ufise yo guhagarara imbere yanje umbwira ngo ndafise inda. Eh? Amashuri urataye, kuja hanze urabihevye, uza ko yayatanga umukobwa ungana nka wowe nk'uku kose, ukumbwira ngo urafise inda. Nta n'isoni ufise? Vyaguhereye hehe? Kugira ushobore kuryamana n'umuhungu ahagutera inda. Uri kijuju, nta bwenge ufise. Eh? Wahejeje? Nahejeje, kandi uranadedemba ukavuga ngo wahejeje. Nta n'isoni wowe ufise yo kurukuza urutwe n'intuze uriko uradedemba ngaho ngo ufise amata. Sedi, uwo afise imyaka ingahe hamwe ashobora kuza adedema imbere yanje ngo arafise inda? Umviriza, wavuze wasubiriye nahoze, sivyo? Nyamara narayitwaye, narayitwariye. Ugira umpangare. Noneho naguhangara, wowe uri iki ngaho? Wowe uri mama? Beriza, kiri tena wana, wewe washaka kwishura mama uko wewe. None mama, nyamara mama waje si mama wanje. Beriza. Kandi wewe ndero rero wamaze kuyita rero wewe. Wamenye uri mu makosa ayo gumudedanda. Wakuri mu makosa wewe. Mve byarashitse rero, nimubwire ico mushaka. Byarashitse rero, mbwira icyo bishaka, nta n'isoni. Isoni iki? Wowe utagize isoni yo kuja kurongorwa kwa papa ungana uko, wowe ufise imyaka ingahe? Mbaho mbaza, mufise imyaka ingahe? Wowe ufise ingahe? Berize ziba iso kwishura mama mukuru we nga kandi nyine karavuga mama tani isoni gafise. Wowe ufise imyaka ingahe? Kana ka 17 18 nani kandi gatwara inda. Jesi. Kangana. Mama wanje wowe, Jesi, mama wanje. Sindi mama wawe. Oya, we nuri mama wanje. Sawa, nawe tuzobira ko ntari mama wawe. Wawe mama wanje tungana, ahubwo wowe niba udafise isoni waje kurongorwa. Je turagara je. Reka. Berize. Waramutse muramuzi. Bite? Sawa. Umeze neza? Yego. Mabuja. She. Ndamutse naho ninga. Rero twaba unyakira neza byahindutse. Kareje. Sasa Berika, Beriza ari. Berize Berize bari nganye. Je birampangayikishije kabisa. Mbiriza, muhamagara, muhamagara. Muhamagara ndambwira ivyo aho ndabigejeje. Ere none biti. Uko cangamutse? Ni sawa. Nawe umeze neza? Ntabwo mubifashe gusa n'umuntu utari nyine utari tayari ubwo nyine. Je meze neza. Okay. We papa. Beri biti. Kubereye. Ni sawa. Yewe, ibintu byawe birandembeje kabisa. 3 miliyoni ziragiye kabisa. Ngabo niko ndabigenda hasigaye bike. Tugururire indege kabisa. None gute habaye ko mwenga iki simbona sinabura igituma mu mudacangamutse. Ibiki? Beri mbariya ni habaye iki? Ikibazo yabaye. Nta na kimwe. None urashobora gufokera umwana wanje gutyo? Ahubwo dudasa ko niko fe ndarimu. Kubera? Nakubariye. Kuki ushobora gukubita umwana wanje? Nakubarire. Se yagize iki? Berize nande basigaye afise. Uri mwagiye inama mumuje ko yuko atandaragiye. Nkagira inama. Cyangwa mu mwashimo akantu k'akabaza sinzi n'ibiki. Nari ntiyakubarire. Ese deni habaye iki? Hano mureke kunduhisha mumbwire ibyo ari byo. Kuko mvuye ku kazi niruhiye niriwe mu bintu ndondera ibintu by'impapuro mbarira. Mbe uraruha. Reka basingu Berize no mwibanda. Ese deni ni umwana mukuru ngaho. Sanze umenga hari ikintu cyabaye ngaho mbwira cyabaye habaye iki? Cedric, mureke yivugire nawe arafise umuntu. Nayikubwira ntavyo wokwemera. Niyivugire ndibaza niwo wovyemera. Cyangwa mama akubwire singuyo. Uzi ko umukobwa wawe afise inda? Nkabibona mumuteretereranye umugoma mwageze inda. Mumuhererekanya na Cedric, ubu Cedric rero mwagira inama kugira ngo mubeshe umwana wawe. Rindira. Nk'ubu urashobora kunzanira ikintu nk'icyo mu matwi. Uzi n'amahera ndiko ndakosoma 3 miliyoni amaze kugenda kubera ibintu ndiko ndavyiga. Ukaca umbwira ko afise inda. N'izindi baracyazihurya. Umukobwa wawe afise inda. Misi turabona kubwira ikintu. Vyakweri. Utakumenya kagugu kuvyemera. Bere vy'ukuri urafise inda. Cedric vy'ukuri muravuga nivyo canke sivyo? Papa nakwibarize mwibarize ngwe ngawe wenyene. Eh? Mwibarize akubwire. Ntumbwire ko jewe ibintu mvuye kurondera maze ko ntwara 3 miliyoni vyoba bigira bigiremwo uko nyene ko amahera yanje yoba agiye uko nyene. Urafise inda canke inda nta ntandukiro. N'ubundi ndarakubutse ugiye nkomeza amafaranga yanje. Baba mubabarire. Cedric, mve nsohoke hanze isanga yasohotse urabyumva we nawe ndekura kuko mumfashe we n'ibiki ibyo si n'ibyabaye ngawe. None chéri nto uca ufata umwana kuko ukamubwira. So mvuze ni shh so kumva ko avuga ikintu na kimwe. Uyu mwana atwaye inda uri muri uru rugo, wumva waje kumufasha iki wewe? Nsubiye kuvuga ukavugiriza utu tutamazoto, uravyumva? Va amaso yawe hariya gosh. Namaki kamubwira. Ni amahoro, turaho. Eh, mugendwa n'amaki? Vuga. Uri kiragi, uri kiragi wewe, uri kiragi cyangwa uri kiragi wewe, ko bakubaza ntiwishure? Oya, buravuge, ntabwo ibyo ari n'ibiki ga. Muvugire we basi yuko byaba byamunaniye ga, nawe bagize isoni ndende. Vuga. Soko babwira wewe, soko babwira. Bwira mugeni. Barondera Christophe. Christophe niwe urondera Christophe. Ngira ni uwo nyene. Christophe, Christophe. Oui papa. Hari abantu bakurondera ngaho. Oh no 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 no. Oh no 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 no. La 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 la. Nyaruka, hari abantu bakurondera ngaho. Aba nibo bakurondera, nyaruka muvugane. Abantu abana. Ni sawa. Uramuzi uyu? Murabazi? Beri nu eh Ubu bitatu niho kubujije kuja hanze, niho kuja kwiga. Eh? Hewe, ndiko mbaza nde ubu bira bitatu ego kwe nkuko nta n'isoni ufise akubujije kuronka visa yo kugenda kugira uje hanze ubu bira bitatu ako kwe. Akagahungu gasa n'imene. Imbere maraguye mu mazi. Hewe, wowe ni ushobora gutera inda umukobwa wanje kugira umubuze kuja hanze? Eh, wewe ni ushobora gutera inda umukobwa wanje ukamusebya kuza kwiga amashuri yo hanze? Wewe uri iki wewe? Mbona uruko rushaje. Mbona mungana. Ibyo bintu bizi. Ndiko mbaza nde? Sindiko mbaza wewe. Igira igira. Ibyo bintu wowe bizi gute? Nadi aka ni agakobwa nyine, aka ni agahungu nyine wemeye nyine, nta n'isoni ahubwo unafise no nyine kuri ayo maso. Amdo. Ehe. Mama. Reka twareke tugende. Kabisa. Ko gusa nubashiwe uruhungu bantuna. Wewe ushobora kubuza wewe ibintu byose wamuzana ngaha. Huh? Ibintu byose uzana ngaha, ibintu byose, izi ngorane urimo uratera mu rugo. Byagenze gute? Vuga ukuntu byagenze byose, ukuntu byagenze. Umva papa, nyene vyarashitse. Yarashitse nyene. Ahubwo aratwara inda. Izo ngorane wama wazanye ngaha iminsi yose, ubu ni ugusohora ugende. Kubera ko wamuteye utera uzana ngaha iminsi yose. Ne papa, sohoye kanje. Ubwo nta soni? Jewe n'ubu nari ngiye ku kazi, n'ubu nari ngiye ku kazi kurondera ibitutunga iminsi yose. Ha? Ubu imva ngaha hari uko mu minota 20 usohotse umugende. Utwirukanye tuja hehe? Murimenya, murimenya n'akazi kanyu. Oya papa. Murimenya, murimenya, agataha ijoro mugabo sinmenye ibintu aza gukwegera ngaha. None Ndakurinda iminota 20 yonyene, nimugende. Genda, reka nabarindire ngaha. Papa, basi duhe iminsi 5. Oya, simva ngaha mutagiye. None papa canje wawe kwata. Ingorane wama waziteye ngaha, niwe uzitera ngaha, niwe uzitera. Nta umwana w'abandi wagize uko. Sije nagutumye, nakubwiye, naguhaye iminota 20. Ubu nyene hobi mugende, hobi mugende, utore ibintu ugende hanze. Hoshi. Oya, we guma hamwe. Okay, genda, genzana ibintu, we guma ngaha. Winjira hehe? Nta soni. Nyarutse. Chérie none gute? Ni sawa. Ah, wiriwe neza. Niriwe neza nta mayarasi wampaye. Ntararasi. Eh, Ngorane. Kaze ngorore isuka ahantu nako ndakora. Hari utuntu tw'amabuye. None we no muraronka ahantu murima. Eh. Wariko urarima? Mugabo mw'abagore mubona murya. Ntimba muzi yuko ubuzima ari ingorane. Namba ariko turya nyene wasigaye angahe yo kurya? N'inzara kugomba inyica. Ntaco. No munsi Imana yangiriye neza burya no munsi turya neza. Eh. No munsi Imana yampaye emwe mu bosi yansohoye. Yampaye amahera akwiye. Gusa Imara njya gusuma je nari numva nisonzeye. Oh, sawa. Amakana ko mbe wavuze ngo ku gitanda ari ahantu havunitse. Eh, Sawa. ku ruhande rwo hepfo. Urabona agashirikiza akabaho. Nakabonye ndabasima. Kirimo umusumari. Ne kuwukurayo uraza gukurayo. Hama ca wiyaranja wavuze ngo urashonje. Ya, ikanabiri yanje. Urabona ko wamariye ikamba mbiri. Chérie ivy'iwawe ni ivy'iwanje. Ne ivy'iwanje ne zimwe z'iwanje ziri. Singibi birya ntivyaheze. Ntaho zikiri zizima. Zamara kurya. Udukamba mbiri niyo dukuye muhira iwacu tukiri dushasha. Raba ngene watubwiye. Ese ni umugabo wawe? Ngo abatamarasi. Tora. No munsi nari nagendewe n'Imana. Bose amamara menshi. Ne ufise ingorane nyabaki ufise ibibazo nyabaki wo kusigara Rwanda rasuka ngo tora. Ibi bibiri. Shora ayo mahera rero umvirize. Kuko ndabona umenga akazi gasa n'akariko karahera. Ayo mafaranga urashobora kuja mw'isoko twiyeranje ugure ibijumbu vya 2000. Ca tubirya uno munsi n'ejo bikunze na hirya y'ejo. Uyu munsi n'ejo na hirya y'ejo. None tugire nte? Ibijumbu. Eh? Ibijumbu. Mwese erega uko ubuzima bugeze ko natwe tugenda. Mbe mubebe ameze neza? Banza wegeraho kwanza. N'umubebe ari mu nda arakenera kurya. Uwo mubebe uzagaburira Ne, ibijumbu kuva ku wa mbere gushika dimanche n'umugabo umwana ibijumbu wabihekenye neza ukabinoza neza ubimanukanye nawe aramira. Ibijumbu. Kati aravyibuha. Reka shira wewe uzotangara uvye urwana rw'irubunene rumeze nko kugwanje ruvyibushe. Rumeze nko kuwawe ruvyibushe nko kuwawe. Eh? Harya burya wowe nk'uyu iwacu meze. Ashire wewe reka waruvyibushe nk'igitumbura cangana. Ubona ko rusa neza. Meze rero ndakubwira. Ubu buzima je naburambiwe. Uriko uranyumviriza? Ubu buzima nje nabuhimbe. Iyi 2000 nta makara, sivyo makara yaraheze. Nta makara ahari. Banza wumvirize kwanza. Nta kintu mbata makara hazi basi cucana basaka kabaho chérie basi. Wavuze ko ari ico kugira hano, ko ari ico gushira ku gitanda cawe capfunaguritse. Tuzoryama hasi. None urwo rubaho rucana iminsi ngahe wewe? Wari ugaho rucana iminsi ngahe? Manzi umbwire kwanza. Aha aho nyine amakara akoreshwa umunsi umwe. Na ya 2000. Hama nyabijumbu vyo vyiri kurambwira ca ndabigura muki. Tora. Nawe uragenda uyaje. Urabona ko ntomwe neza. Jewe nabirambiwe ubwa mbere honyene. Umviriza. Manzi unyumvirize namba shatu uzogura n'ayandi ntumbaze. Je ahubwo sinzi ni amahera uyajana. Manzi unyumvirize kwanza. Umviriza amashatu uzoguragira no hanyuma. Muhira. Jewe ntago bangaburira ibijumbu kuva kuwa mbere gushika dimanche. Kandi ikindi naco na nyabijumbu nta birimo ngaho ayo nayo amakara sinzi ko nzohekenya amakara. Ikigira kandi. Ubu nta mwanya ukimpa. Uriko uranyumva? Nta mwanya umpa. Ubu nyine kugira ngo ndakuronke urumva ni ibintu ngira ngo sinzi ngira ngo mba namaze no kuruha mu mutwe. Ntitukicara ngo tuganira apana ibintu vyo guhina iminwa ko nanje ndazi kuyihina kandi ndagusumvye. Urabizi? Guhina iminwa nanje ndabizi kandi nabigusumvye. Wandambiwe? Njye nabimubwiye. Wowe fata Wandambiwe Chérie, igihe umviriza. udashaka kumpa umwanya, igihe udashaka kungaburira, bisigura ko wandambiwe, si uko bimeze? Chérie, umviriza. Haguruka sha. Bébé. Gerayo. Wowe ushaka gutunga gute? Gerayo, ntabyo, ntabyo. 2000 ntayo notora. 2000 wowe yagira indwi yose ukabaho. Okay, iminsi yose uzoja amafungo. Nzogenda gusaba imbabazi kwa papa. Ebe kwa uka. Nzogenda ko n'ubundi sinokwemera gupfa naha n'urupfu. Basi tora mpa utara 2000 basi. Wowe uriyaranje basi, basi ibyo tujye no munsi n'ejo basi. Hama amakara? Basi umunsi w'ejo. Sinakubwiye ko ata makara ahari. Amakara chérie, uraza gucadura akabaho ku gitanda, uraza kuryama hasi, uracana, urashinga udushigashira. Ubigashira ubuzima nuko ubuzima nuko kwakwanyashe tukarangana bigiye. Jewe sinzi ukuntu bacana inkwi, uriko uranyumva? Ndagufasha. Ingene bacana inkwi jewe ntavyo nzi. Sawa. Kanigire. Reka nika agasuka kanje. Wowe ibisigaye. Cenda kuzanjye. Urya. Ubwira ugiye. Ubwira ugiye. Nje kwa Budisi. Wizera ko nsigaye amahera ya ration ngaha? Eh? Ati nizere ko nsigaye amahera ya ration ngaha, none sinde. Ah, zirengera ngizinobora neza. Ana. Sama, namba. Mara asigaye cyo kwirenga rero. Kuri imyotsi. None uriko urambwira ngo ibi wowe wabiguha wobirya? Mpave ndabitora ndavyandura ndabitaye kuraza kubirya. Nta mfuvyi zibutse. Ibi vyo hasi ibi. So ari nga. Aho uri murugi wanje nimba ari 100. Nimba ara uteza kuyarya uko nyene ko niyo ndonka nanje. Je mbange kuyarya. Jewe iwacu nta vyema bangaburiye ngo niririko. Uravyumva? Iwacu ntibigeze bangaburiye ivyema ngo ndavyiririko. Yam. Wewe uri Berize nzi cyangwa urundi muntu? Ange usigaye usa wewe. Ange usigaye nga. Wowe uje gukora iki ngaha? Papa arahari. Muzeni hari n'ubundi. Tante. Bose nibo bari. Iki n'amashakoshi mbona. We nibi. Ehe. Yendaje. Maze urindire kwanza ugume ngaho imbere yo kwinjira mu nzu, ko je sinogurusha winjire mu nzu. Hatari papa kwinjira. Oh, anga sigaye. Ashingura habe akamara amazi amuze. None wa mwana wanje asigaye asohoka. Ahubwo nanjye ndatangaye. Nanjye gusaba imbabazi. We kuzina kwirukanye ngaho uje gukora iki ngaho? Aho gasebe. Burya wewe urumva neza. Ubu unkwe mu byo narimwo umpamagariye uzi n'ivyagiye akoze. Nambwiye ngo ndaguhamagare muvugane. Ushaka iki ko nakwirukanye ngaho? Papa ndagusabye. Ubu urabona uje ufise n'inda y'imvuka. Uyizanye ngaho mu rugo iwanje jewe. Papa mbabarira ndarusha. Urazi ko agiye umara amaje ngaha mu muryango, umara amaza no mu babanyi, none ubugarutse ngaha. Mama wawe akiriho yaraguha impanuro, nkaguha impanuro, we ubu bugarutse ngaha gukora iki ngaha? We iyo mba ndiko ndavuga, ubanza kwanza ukurikirana ivyo turimwo, amakuru yiwe urayazi. Ubu uriko urambaza ngo ivyo ni biki? Ndaba agarukanye inda y'imvuka ngana namwirukanye. Impanuro umuvyeyi wa mbere yaguhanura ariwe mama wawe atarapfa zarakunaniye kugenderako, none ubugarutse ufise inda y'imvuka ngaha. Mvuze nti mparure rimwe kabiri ubusuye uvuye. Navuze nti sohoka uve ngaha, sinsubire kukubona ngaha. Wiriza wabesha, navuze ati sohoka, sinsubire kukubona ngaha. Wewe wa mugore we nimba utumva ico ndiko ndavuga ni utari kwa cyo. Cedric nawe ndakubwira ikintu kimwe. Jewe nicaye muri salo usuye kumpamagarira ibintu nkibi. Ariko uyu sinamwirukanye ntubizi. Ariko muzi wari. Ubu nahaciye agaruka visi ndayimvuga. Ubu je mu bandi bagabo navuga ngo iki? Banza ugabanyisha muzi. Oya ibyo sinshobora kuzibitahura ni ngo. Ndakubarira vraiment nyimvira ba sivyo. Nyimvira ngo ndakubarira. Muzi ugabanyisha muzi. Basi vugana na mama basi. Muvugana na mama basi. Abagabanyisha bo. Ndakubwiye mwese. Navuze ni mpara rimwe kabiri wavuye hasi wagiye. Basi umwiza basi mama byakubwira basi. Urabona ibibazo byo mama kubwira ugabanyisha vumze. Shero nyumvira basi. She ndakwinginze unyumvire uze ndavugana. Sivyo? Ngo tuvugane. Mbwira ngaha nawe niwe wundi. Muze mbwa muvugana. Ibyo uvugana. Ewe narakubwira. Naraguhanura ituma wigira umengo masikyo nguvu. Nange usigaye usa. Ndaguma nkubita. None naraguma gukubita none so witwaye. Ninde akubwiye ugende uguma umuyaya atakurujya muhungu. Wasa namukubujije we. Babe. Haguruka. Nubwo biruko. Nibwo biruko. Uri umwana wanje. Koresha kosha. Garuka mu muryango. Ito gitabyo wawe. Urakoze.